Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom muam phauj yawg laus sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tub Hmoob kuj muaj sij hawm rov qab los ntsib peb sawv daws dua. Nyob rau hauv nroog Luam Npas no muaj tsheb thauj nej dawb dawb lawm na. Cov tsheb me no yuav thauj rau nej tab laj tsaus ntuj tod los rau ntawm Dam Thaj no, thiab yuav pais rau Tab Kuas Xis, thiab yuav pais xa tha nis los fais, lawv yuav thauj dawb rau nej na, yuav npaum li kas thauj dawb rau nej. Thiab tsis tag li ntawd tseem muaj cov tsheb tus tus no thauj nej dawb thiab. Nej ntsia lub tsheb twg yog hais tias nws tiv qhaab li no, tiv sau hais tias npaum li kas khi los fis no ces cov no cov yuav thauj nej dawb dawb na. Nws yuav muaj cov tsheb me no thiab cov tsheb tus tus tom no yuav thauj nej tom tab laj tsaus ntuj Naj Khab Naj Khoom tod los tso rau ntawm Dam Thaj no. Ces yog hais tias nej yuav pais Tab Kuas Xis no ces mam li nce tau cov yuav pais Tab Kuas Xis qhov no pais Tab Kuas Xis. Ho yog nej yuav pais xa tha nis los fais no los, nej los txog qhov no ces nej mam li ho los nce cov yuav pais rau xa tha nis los fais ces lawv yuav xa nej mus rau xa tha nis los fais na. Yog xav paub lais laj iab phab tawm li cas ntxiv no ces los saib rau ntawm no, sau lawv tus lej xov tooj ntawm no na. Thiab tsis tag li ntawd yog nej ho tej tug ho tsis tshua paub lus Nplog zoo, tsis xav tham lus Nplog no los kuv mam sau kuv tus lej xov tooj es nej ho mam li nrog kuv tham los yeej tau ib yam nkaus thiab. Yuav coj nej mus saib sab hauv na. Zoo li no ne, sab hauv ces plooj zaum tsawg tsawg li no xwb. Dhau ntawd ces sawv lawm xwb na. Plooj zaum tsawg tsawg li no xwb ces dhau qhov ntawd ces sawv lawm xwb.